Tini cha salo 45 Komolpur Tipra Mothani observer eba naikol phangrokni manjakmung bai tini booth committee level wise salsani seminar songchajakha tini Panguo amchaio. Tini aro phai manjak phaibaikha 45 Komolpur Tipra Mothani observer eba naikol phang Jiten Debbarma tei Miri Debbarma akon songno khobwi 45 Komolpur Tipra Motha Block Committee ni achukphang Somir Debbarma akon songno khobwi Komolpur Tipra Motha Political District Committee ni Secretary Topon Debbarma akon song. Vice President 70,000, 70,000. Vice President. Belai no hambai, puilano chini media takhukno, tei joto nai tongnai hasteni joto lukurokno hambai. Tini o chwng 45 Komolpur Assembly Constituency mo general seat, o seat o chini je bubagra bai dagijak, chini je observer hisabe je dagijakmani chini protekta booth level center o kaisa booth level committee khanani bagwi je dagima hai kheno chwng tini o jaga o Komolpur Panbua Village Committee o chwng kaisa poilaikha. Tini o jaga o chwng bebagwi kaiba polling station ni booth level committee chwng o jaga khaka. Tai chwng protekta committee o chwng prai 35 jona hai chwng bumung akorok chwng naharya puila chwng tini pasta center ni chwng joto complete khlaimani uklogo chwng o jaga o chini je nangkukmani kokrok salaimani bisingtwi khe chini o panda no chwng kaham kwrwng khe chwng susto bai pailaikha. Tai chwng o panda ni bisingtwi chwng obono saimankha je o Komolpur area ni joto chini Tiprasa lukurok tai jara Manipuri bel ba Muslim, omo hai khe wngya khe bai chini Hindustani takhurok jotono tabuk chini bubagra no support khlainani bagwi ready wngjak. Tai chwng biswas tongo, o jaga o chwng jodi thik mote samung khlaima hwnkhe bwskang 2023 o jaga o chwng chini Tipra Mothani candidate jeskhabo kwplai wngnai, amo hai kheno o jaga ni joto leaders rokno phan sotoinai samung khlainani bagwi tini o kwtal khe kok rwmanirok chwng khnamani bagwi belai khe tongthokha tei belai kaham wngkha. Tei asabadi chwng o jaga o bwskangni salo chini Komolpurni wngwi kaisa chwng winning MLA hisabwi chwng bwskangni Bidhan Sabha o chwng Tipra Mothani wngwi chwng rohor mannai, a biswas chini thani o chwng nukjakha tini o pandani bisingtwi.